Паян Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей обществӑлла организацин 12-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Съездра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Владимирович Путин лартрӗ пирӗн умӑрта хӑйӗн тӗллевӗсене. Унсӑр пуҫне хуравларӗ Деловая Россия съезда килекен делегачӗсен ыйтӑвӗсене питӗ конкретлӑ хуравсем пачӗ. Ҫавна паян мӗн каласшӑн? Вот эпир ӗҫленӗ, ӗҫлетпӗр, малалла та тӑрӑшса ӗҫлесе йывӑрлӑхсене пӗтерсен эпир хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатма пултаратпӑр тесе каласшӑн. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паянхи куна кунта килнӗ вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен предпринимательсем. Вӑл предпринимательсем Совет Союз арканнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ заводсемпе фабрикӑсем йӗркелесе ярса пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсем туса хӑйсем ҫине питӗ пысӑк яваплӑх илсе Раҫҫей экономикине аталантарса пыраҫҫӗ. Вот предпринимательсемпе калаҫнӑ май калаҫҫӗ ӗҫ шалуйӗ пирки. Эп хам умра тӗллев лартнӑ, пирӗн республикӑра предпринимательсем йӗркеллӗ ӗҫлесен, эпир влаҫ органӗсем вӗсене валли йӗркеллӗ лайӑх майсем туса парсассӑн, вӑтам укҫи пирӗн республикӑра ҫитес ҫулсенче 30 пинтен кая пулмалла мар тесе каласшӑн. Ҫак тӗллев патне эпир ҫитетпӗр предпринимательсемпе пӗрле тесе каласшӑн.